Bien, mis amigos, ya estamos en la Ciudad de México, en el Simm, aquí en Santa Fe, que es el Salón Internacional de la Motocicleta en México. Este es la versión 2025, así es que sean ustedes bienvenidos, mis amigos. Vamos a ver todo lo que hay en el interior de esta exposición aquí en Santa Fe. Sean ustedes bienvenidos únicamente aquí con Albert's Biker. Bien, mis amigos, pues a mis espaldas ya está la entrada al Simm, Salón Internacional de la Motocicleta en México. Ya tengo mi pase de entrada. Nos vamos a entrar por el lado de la prensa, pase oficial que nos dieron para el canal de Albert's Biker. Así es que vamos a iniciar, mis amigos, sean ustedes bienvenidos. In a world of constant evolution, where the line between man and machine begins to blur, a new age of possibility emerges. Bien, mis amigos, pues un año más, ahora 2025, nuevamente vamos a ver las novedades de las motos, de las marcas más importantes, las japonesas, las italianas y por supuesto todo lo referente a motocicletas. Vamos entrando aquí al Simm, vamos bajando por la escalera eléctrica, así es que vamos a ver qué nos tiene preparado para todos y cada uno de ustedes.
Bien, mis amigos, pues seguimos viendo las motocicletas de todas las marcas, de todos los modelos, pero en la parte de mis espaldas está una marca que a mí me gusta mucho, inclusive tengo una moto Kawasaki y vamos a ver las nuevas novedades de Kawasaki que nos trae aquí en el Simm 2025. Acompáñenme, mis amigos, al espacio de Kawasaki.
famosísimo Bliss Rider, recién desempacado de Estados Unidos, mi amigo Bliss, que siempre tenemos muy buena amistad. ¿Y qué te parece? ¿Cómo ha estado aquí para ti Muy bien, sí. muy buen evento, me gusta bastante. Yo creo que es uno de los mejores eventos de motociclismo de aquí de México. Me gusta. ¿Qué marca te ha impresionado más? Bueno, tú conoces de muchas motos, pero ¿qué marca te ha gustado más? Me gustó que trajeran muchas nuevas marcas, está muy bien que la industria esté creciendo porque justamente lo que queremos es que haya más motociclistas. Entonces realmente yo no estoy peleado con ninguna marca, sin embargo pues sí que es como la puerta hacia nuevos motociclistas y eso es lo bueno. Ahora sí que no es de que este es mejor que esta que esto, no, lo ideal es que podamos tener nuestra primera moto y ya de ahí y ya invertirle para la segunda, la que nosotros queramos, ¿verdad? Entonces también la moto que más me ha gustado en lo personal son las MB Agustas, pero bueno, ya hablamos de palabras mayores, ¿verdad? Ojalá ahí algún día tengamos por ahí una. Ya son motos de más de 600,000 pesos, ¿no? Pues sí, hay unas más baratas, a lo mejor yo me iría por una usada, no por una nueva, pero pues sí, la verdad son motos muy bonitas. ¿Y qué planes tenemos de Bliss aquí ya en México, ya presente en México para todo pues, el público? Ya vamos a regresar de nuevo a los reviews, a las rodadas, a todo lo que tenga que ver con motos, que la gente quiera una moto y quiera saber todo sobre esa moto, ese es mi canal. Ok, bien Bliss, pues como siempre tú sabes cuánto te estimo y me dio mucho gusto volverte a ver. Saludos a Diana, tu esposa también por supuesto, claro, y esperamos que en alguna otra ocasión nos podamos ver. Claro, sí. Me gustaría que le mandaras un saludo a mi canal, por favor. Ok, bueno, pues muchas gracias por invitarme a tu canal y un saludo para todos. Suscríbanse a su canal, está muy bueno y nos vemos en el siguiente video, amigos. Bien, mis amigos, yo como siempre les doy las gracias por ver mis videos. No olviden suscribirse al canal Albert's Biker y recuerden tocar la campanita para que les lleguen las notificaciones. Y si fuera posible, me gustaría mucho que compartieran este video con todos sus amigos. Yo me retiro desde la Ciudad de México, desde el Simm 2025. Nos vemos hasta la próxima. Pásenla bonito. Get up, down, with the bass and sound.